Ҫӗнӗ Лапсарта суд приставӗсемпе Лапсар управляющи компанийӗн ӗҫченӗсем рейд ирттернӗ. Вӗсем коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеменнисем патне ҫитсе килнӗ. Ку управляющи компани пӑхса тӑракан 10 хваттерте пурӑнакан 4000 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран парӑма кӗнӗ. Парӑма кӗнисене кивҫене вырӑнта татма сӗнчӗҫ. Анчах та ҫакна пурнӑҫлама май килменнисем те тупӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен пурлӑхӗпе сывпуллашма тиврӗ. Ҫапла вара рейд вӑхӑтӗнче парӑмсене татма ноутбук, телевизор, кӗпе-йӗм ҫумалли машина, строительство хатӗр-хӗтӗрне арестленӗ. Ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Суд приставӗсем кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта ҫеҫ Чӑваш Енре коммуналлӑ хуҫалӑх парӑмӗсене 56 миллион тенкӗлӗх шыраса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.